Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu na Baba yetu, uketie mahali pa juu na pa heshima zaidi, tuaurukira suri somogorobobono nigo tugukuiranira ng'ambu ya mono monene, nigo tugukuiranira ng'ambu ya mono tata, biya mono morukare, biya mono mochikare, aya kwarengo mutungi iguru nense monene bw'emeganda nari erieta riao ningo naende Nyasaye ki okubweka inotatigaye naye tuaurukira sura senseye naretira umukutano y'umumaso bose bwao monene tuabire bibe tuakorira amamocha asobosi bwao na sobosi bwa mwanyabantu igo tubegete kianga machanchabe obosera bwao n'oburonge bwao Yesu na butuagani turusi amachanchaba yekero tuachira sobosi bwao sechichume chibere kwabekira sobosi bwaito waturange irukurware nange omonene kurwa sindi ba yebebe abatwarengo umusunto monyine kuika tuabe irubora bu Yesu nigo tuare gogosorora titore tumusunte titore tugututukana naenda titore togochogana titore tukuburukana nigo twakurangiri nga tata inchio omugaka nchio omurukare nchio ntoliko basemukutano yotayo naye bweka tatuminto oyo totongete asomo bweka noye o naye twachire asensa ya bene umerana no kugani gwa keroyomo bono kwana mo naintu bono genda mo naintu bono tuorokereri aselie talia Yesu Kristo oyero motorito twasabire na kwegena egitabu kirine gya Jeremiah ibere ekebungo kianda woika 13 omosomi somango malika gotebaiga omoneno tebireiga Bwana anasema hivi inje ningenderete kubagambia inwe kina ninaendelea kuwahukumu ninyi wote oigo ningambia abana baino nitahukumu watoto wenu na urureria rwabo na kisasi chenu amboka guchase bisinka byakuporo bukeni ng'ambo ya waporo morore na muangalie wose mutome abantu gochekedari baunauni buya wose mutume chiroti gochikedari barore gosegento bunekyo kyana gokorekana morore gosama ngana ya nakobao gosemo igu gosama ngana ya nakobao bukedari ngumbu ine yesa kugende kyana gonjoro Nyasaye chiaye nonya tikiri chekene ambacho kimebadilisha miungu yao nonya tikiri chekene hata kama sio za haki na kweli kulenda abantu bana bangonjoreire lakini watu walio wangu bangonjoreire nchinde bonene bwabo wamenibadilisha mimi ndiye ukuu wao banchire gento getari kobakonya wamekubali kitu ambacho akiwasaidii incho monani ngotebaiga mimi Mungu nasema hivi inwe igoro chonsi kumia sayo basi mbingu na muhuzunike kwa hayo kabeno ubwoba basi ogopeni haya moiroke na koiguswa muogope na hata kutikizwa abantu bana bakolera amababere watu wangu wamefanya maovu mawili bantigire njende nsoko ya macha mayo mimi nilie chemichemi ya uzima bakunyire bisima byabo byamache wamechichimbia visima za maji ebisima bire mogete visima ambavyo vimetopoka tayari vitanyare kwa cha mache no ambazo hasitasitiria maji ndani. Amen. Umefika 13 naam. Asante. Abantu bakurukwa abaibacho omonene gacha kaiga inkobagambiare n'abana baino n'abachukuru oli baino basigenda iga muratema kuiguna komanya ebisaku biri bitamu manyete Nyasaye bari batamu manyete Nyasaye barabu banyago uncholeria
muna mwangonchule irinche Nyasaye genda abukedali ngumbu genda kuchikero kabwo genda kuchigumbu abwo genda kuchiabwa sabaraguli genda kuchiabwa sabanyanabi monone kusabanyanabi barabwo mbachinche tikinyasaye cyabo ina kinwa abantu mukuru kwa seri etaliane mwanche nchiri abantu banyasaye igagoteba nk'abantu bane bakolira amangana abiri amangana amabe litanga ninkiateba bantigire nche Nyasaye Elia kabere bekunye ebisima by'amache bibisima bibochogete bitaliko hold egesima keremogete nkereta amache nache igoro hakuna igenga ngakiege ntokeri ege chunchugo gosege tita no chirege tita roche ochikuya mache nege tita gaki okay kuranyora linde nubwate enyungu ekuna kobinya no chire nyonge eri amache roche igoko genda nege ntogo ga contain that vessel that contains water inside. Lakini abantu bane bekunye ire bisima bibochogete bakungu abana basacha bamura abangu kwanere kenyoleke kya ibacho ligere linge sima kikwabu kunyire Nyasaye gate baiga talinje na kwara Joyce injengo nasomeke bungo ingoteba iga omoneno tebire ngata wa hukumu inkoba gambia lekina taliaye bweka kugambi inkogambia abana bawo obukora kugambia abana bawo abachukuru nkugambi kubali asobo sensi wa kolire komotiga Nyasaye bwekene mukungu yomo igago ntebiga akana korwara ukubura na kibonongo kora omukungu ndoko motebya egiasireire inaba gusiko minemo imomanye tebuku yaba gusiko minemo ekebungo ge ikomina limo ge amangano motwe agoteba ngegiasireire nchera mate keligeri aralia komina isano nemero ekebungo ikomina ibire inaba ekebuku yaba gusi igegoteba iga Nyasaye gagwe gagokonya oyo gokora ki ebibunge ebimo bimanyeti gaki gakiteria sebuku yeke gusi kero monta kubulinga kibonongo kora omuntu gakoma somera bwangu amangano motwe aro okungu lyogotebanga kibonongo kora yani gaki nachire gosaba gakitindo kindoche bono ngakitogo kora omongino yo makamotebi ngaye gurariri tamatu unararia masikio njoni kupeleke akamuira awazagenda akinya sauyo yekera gotoligere likorugoro sau yekera gotoligere likorugoro gobana naikaransete igona asairwa iga unchukana nire nabantu bali nemesuma kobako igo bakumunchukanana bakona gokora igobana namasaba igobana ngo saberwale gakorwaroro botuko bolia abagakambiya more agagimo kyogo bako biyamogenderete koruchinka banombu yachire cyamba kirakire ro mwabara monge namba ne chimboli ne chingogo na magena ye chingoko nkonga mure namba lero umukungu olia obotuko bolia agakumia karairiga ukoigwa igoro ya mabati papa kaguchigutabuboka akaigwa umuntu ugatatu nari burira umuntu ugatatu bw'icinguru kinene umugaka garaire umuguchikulira umugaka naigwete bagaka usually mokogona na inde mukorara mwasa metiemenu igono umugaka garaire no muntu ndo gatatu okorire ki noara umugaka mama mangana ali mwacheta kokora mutajua hamjui abantu bane bantigire bangoncholeirie
umuntu agacha akalipulesi y'omugaka akawo omugaka okogona abantu bane bantigire bekunyeire ebisima mangana abere igotwa motiga Nyasaye igotwe kunyeire ebisima imbisima kie byabakungu mwakolire rero mokorete ebisende mondigerere tugocha monginoria ngakina akora nacha komanya mangana ya tindi kukwana megano igongo kwana mangana nduche na maisana na tegarire na matani monginorige ntonkeli na ndu guchandika muntu liga guchiocha kirubo tuko omugako nserio omugako ngeli era gasametio monu nerigona oko igwo getekire uyu gatatu no mutindi kubwongeri akagenda agatebya yonde nakure nagenda ase igweke kiaba igo manyete na onjolere ti Nyasaye igo nkio manyete kialenga ogakia akamatebya gaki akamatebya nchukoire ngukoira ndase okuruseri gwebintebyo monginoria akagenda akairwa agasabuna inde kiri 15 nemo agateba hii gonko genda ngoni kibando ngoni kingende ngoni ebingoko ngoni ebimbuli abagaka bamo mukirete ngatiga bangina bana komanya mangane ichombe ne chimbuli ngogumi mole ngotonda mole ngaye mongina kibando kiri twagese yani muri korage ngakyo mugaka gwachakire kombera yani guruche ngangaki tuko bukibani nunkurugera akaiga ranchi komogoro butagura nonye motere rirali chindo bechiko bwatanse mugaka bande kali kwali ete bonasi ikakwali ko chigwakanira umwana school fees kaso asiendagera kayendagera yachiete nkinale goteba abantu banyasaye bakolire bibere amangana abere bamutigire Nyasaye ase chinchera chaito tazamini kabisa na uangalie kabisa jinsi umemwasi na kumwacha Mungu aliye Mungu wa mbinguni na umechichimbia visima ambavyo vinatoboka. Jamani, ni kilio, ni hukumu. Bono nchua sogo saba na kieko gara tuachita tigago kunye visima bibocha ketaba kungwaba Nyasaye moyale Nyasaye nigorare ntoragenda matanga Nyasaye na bakaniri ntoragenda ketabu ngire tuare go sama kiale go tabanga Nyasaye na kule mwage somete. Is God dead? Enyendiri Nyasaga kwete ango tuachira matanga ango bunanje Joyce mogoi tindi moyo tindi gutenena ne kero tata Nyasaye moyo kale na kale. Hallelujah. Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Emmanuel namenyete ni yeye yule jana leo na hata milele. Tiga kumo chenchia monginori agacha igona etwe bintu ebyache takabeka aiga kacha kire gusaba magoroba na inde no motori kasi urenge gacha kire gusaba arego ntabinga kunacha kagusaba iga chimbebe chikubuga chui chigosoka kurwe bibao byonse bibye nyomba teli na bibao lakini chimbeba mama agachigocha lituke limo gakaiye kire nyama gago chikonye bwati akamanya ko iguchimbe bachiko bugechararara ime noroche Nyasaye mwaretire tali mangana abo limo ongeli tindi kokwana mangana ntabwati eriboti aba nabanyene ba ene kiri Nyasaye chingani ebisima bibacha gateke KIABA ongeli kwa ibule buya mono akiwese ongeli ugo chagokora gaki ayina gutebitimo gwekonya gwoka ongumo hao na indi elieta indi mobwata na motumia bonongoso waturaso gusaba. Nataka tuimbe ule wimbo ambao tuliimba kumtegemea Mwokozi kwangu
bono ngoso haturaso gusaba ligereria mbisima ki wa kunyire bibotogete rora buna kwa mo displace Nyasaye kwa motigire Nyasaye wachire kuligichi Nyasaye chingao rora unakweragereiri na kwebekereki na talia sora yabweka gego chikoerera nkogenda kurego ike kiale kia bachokoro bao inki waturu tumbero mochio aso wekonyera nino kweburukania aso gotamusasima Nyasaye bwekene oyo torangiri oyo twachira nara yitwachira bonongoso waturaso gotaba ekero tu wetiania kwamba kumtegemea Yesu kwangu daima ekero wetiani omukungura no musachura tegoteroko buya kwe gena sae ase ringana liaye wanche irana tobeke otebi ramone ekero togujigo soa sugusaba to soa sugwitio konene. We confess our sins. We confess an ungodliness behavior that we have had. We confess the way we have displaced God from His throne. We pray that God may help us, that we have dug broken seasons to akulire bintu ekero igurego toligererie gutoichana tusabe asoko gikeri chinguru cyomo suntene birecha abana banyasaye tukemea nguvu za mapepo na shetani kutoka miongoni mwetu hata kwa kutoka kwa mkutano huu. Tukemea zozote zitakazoinuliwa katika mkutano huu. Bwana na atushikilie, atupatie afya. Tuombee afya zetu. Asubuhi nilitembea huko igonaro rabantu bakuminyokania banyoro bobwenia. Tusabere afya chaito, tusabere abana baito inaba tebeti igoro abana bakire rusa ebirechaga bimugete igoro igabigosuma abana kogenda sogosira eoro nenchera ya makweli gebangire iga tusabere abana baito tigakonara kuna gusabo kwarara tatanye sei takwira nirimbi yamene twaliagire bana magoroba bana gatugikoraro tulinde asiri etali igosabete bakondo getenga gwasabire oko agokora igintu kiri bakuruku okomesia. You don't fully come to God. Irachinsa bakungu amaliko gago tebanga bakungu boka botukomorere morera abana baino bago yiwase chinchera abasacha bale kurwe bingwanso bona Abrahamu abamanyete ngabana ngusaberu bale abasacha bale kubuka mambichuni kurwe bingwanso abasacha lero gomondo chetemukire tukumwali rubukimana amabere nechingende igomoko na gutokera igoro muri gosabera abana baino bamurana abana baiseke mwatigaira abakungu n'abakungu nelibo yaboyi bale moko igu byasambire mwamanya koirwa ase mugo chigokori gwebinto mwakunyire ebisima bibochogete. Tusabere ense ya Kenya, tusabere kanisa, tusabe tutali gutibuka chinga kichi abakungu engata se wiki echi tusabe tutali gutibuka niliwalifia ma erero mwaleta prayer items ugusaba kubwato gwetugo rutama abasomba banyasaye no bara babe kama goko asoko imoke bingwanse wono togende ikifungo kelia ya kabere Kiswahili kizungu leta mwimbaji kumtegemea Mwokozi kwangu tabuka kana kulia asoko beka marunse
asoko musasima Nyasaye damu yake nimeoshwa kamili. Diya soko beka marunse ogosasima na mwamini nimemwona dhabiti Yesu yu thamani ahadi zake kweli. Sole inche tingwe kurumuya manyi ka okango sawa turie asama vera ntagete muchake gusaba keroyomo otebi Nyasaye inakiwete nakikuwa motigirangana ndi Nyasaye kibiri bikwaretire bire bose bwa Nyasaye otebyo monene kibisima biri gwakunyire bibochogete tuchichaso monene tuitia so wait once una indemu na chirasore yewe osesenye onkonye una na chirasore anza kuomba nyote. Kaisanire Wonsi Vienda Bekegema Erio Kwegene Kegema. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, katika masaa haya tumenyenyekea mbele zako kila mmoja wetu. Naomba msamaha wa dhambi Yesu. Naomba msamaha kwa hili kundi lote, walio kwa mtandao, wanaotutazama, walio hapa katika mkutano huu, walio kando ya mkutano huu. Baba, penye hii sauti inafika, tuomba Mungu tusamehe. Tuavire Nyasaye, tuakolira mangana avire yokogechoko na nasobosi bwao. Amaene tuagotigire Nyasaye Tata, tuagotigire eliakabire twekunyeire ebisima bibochogete monenone tuavire. Mwavire umusacha ulia, mwavire umukungu ulia, mwavire umwana uli umumura, mwavire umwana uli umoiseke, tuavire asobwama bunabagaka, tuavire pi ase chinka cheitorigererie bitwakoriro. No manyete ase tuarure, no manyete bintu twakorire. Bono go twacha rero iga buna turi tororera mavira kutwa igure nande go twamanyire tatu minto inchwa sengencho yaito. Twasabira abana baito bakire kirusa, abakoreta amatemo monene. Twasabira abana baito bakoreta amatemo grade 9, aba grade 6, aba form 4 monene. Abana baito bakari ki university, abana baito bakari ki college, abana baito bali isko ya Kenya, abana baito bali chinse ya wao, abesa bagaire chimbega inye chense monene bwogo kumiga twalelira sora sengenjo ya baro. Tualetire chi family cheita sole
asama bakao no twachiretiro monene kwaroriro gwetana kwarorira mariyo mana kwarorira ubutaka kwarorira mekono y'ugukumya ubunyaka n'amangana amabigaro twarorire buna twaretire kinyasaye chingani igatuga kiti igatule n'ebimoya igotule n'ebitita igatule n'ebitono igatule n'ebintu by'ugukumya rero iganyasaye twakira sole ayaligereri chinsoko twekunyeire chinsoko chibochogete togotema koligia ekikero gotoleka lakini go twagotigire nyasao kale na kale bono tuirania soweli na letira singencho yugo chande koko nene omonene tuigulire mirangu tuigulire chidirisha sowanchani bwao sibura abakonywa sibura abagotinda sibura umugakuriyo konywa sibura umungino konywa sibura chisigara chiria sibura chinyasole tuanyure echichi asugumirwa sabana baito bono twatogonyeire chinguru cha shetani na birecha zinazotumwa kutoka kuzimuni baharini na nchi kafu zote twazikemea pepo zote ambazo shetani ametamuka na kunena juu yetu tuwafunja every covenant the devil has made because of our lives. We break every altar, we break every attachment, we break every linkage chain, we break every hillock of every kind. Father God, we come before you. May you make a visit today. Tutalire nyasao ito okwanamo naintu asoko bwoko nene bono genda singa chiyogo toiterero moikomo chenu tero moikomo chenu igetieke tera manyingao Yesu tuesibia manyingao ayago tochena imena isiko tuasabe irinse ya Kenya tuasabira se kanisa ya ikoro kwa selietali yao tuligokiro manene ababa tumirwe koleto boswa no gusuri kanisi asaba saku bagocha gutusakura tuchiko baba sakuri tumekataa katika jina la Yesu tumekataa katika jina la Yesu intuna bao intuntulia bunde intuntulia baba sacha n'abakungu bakurigiyo borayi nechinchera chimbe intuwo twatenenira sole oyo twakete kurigia naje bweka Yesu naje bweka Yesu etu akule mioyo etu atitingaire etu aondokire gakigogo tokwanera lero unagwa kwanerete Joshua timoiroka na hinde timuoboa bana banyasaba tuachira tubiko bale mutata otuorokereria sichinjira chonse wono kwana mwana intu asekideke kachinke asengenjo ye family meyamabera Kristo oyoro motoli ito amina. Moja kwa moja naingia katika kiini cha siku ya leo nikisema ya kwamba Mungu atubariki azidi kutunenea. Jamani, kuna mambo ambayo ningependa kuzungumzia mambo kidogo tu kabla niende na kuendelea. Ndoa za leo ni kama jela ndogo ama mahabusu pasipo raha. Hata hivyo unashindwa namna ya kutoka. Ekero muntu akwenyora osibirwe asechera omuntu ulya takumanyikiara kole tatiga kuna gosorora otebanga nindu wagose lakini igara seme chande menene omulikyo yomo igago tebanga ndoa za siku hizi za siku hizi asama tukaya tomenyete echinde chinge cherenke eseli nabe naralite eseli limo mumbuli nkinachiete kokoro inenyorete kinde eseli one day ingakumia dirinasoa na kaigule igoro yechera inguisi gucha bune mono igokoba mono raisidi bona ali isenasoa tinsoa etikuchirumu yalengeime ingatigara naenda asende nao toilet yere no aichoere bona goni karanseta asecho ensemo pasipo kupenda jela ndogo ambayo unashindwa jinsi ya kujitoa
ndoa za siku hizi, ndoa nyingi, ndivyo shetani amezipatiza. Na kigekogera abasae baitu, abasae baitaba ya basomire bali n'ekigali bagachire bagulira amalemu agotebanga injetindi konyomwa, injetindi konyoma engencharo lire ngina amenyeire nyomo na iseba menyete bunembe baneke moni igagoteba ngonye konyoma na kwoko na tigire eye nechera ntatageti weso ya pili. Ndoa za siku hizi ni kama kuchukua moto na kuweka kifuani. Okoleto moleraje bweka kwebekirege kuba iguru kwana kuya ura senyomo lakini yoko yiri tukaserinde kuangira koera igucha ndigete na kigeko garuko nagoteba chialisa chiri chiane isongo chali bana ngaki beke bintu bya lero ntoje turara igo mugaka korukoru ali ogoteba aigambone ka kwanire igo abantu n'ekibando ime bagotoka. Ndoa za siku hizi ni kujitundika kamba shingoni kwa yari. Chinywomo chama tukalero igo chinga kuchitia kitanzi, yani gokwebekera ngo lyaye weka montata ligo kubeterelia. Hapo ndipo mtazamo wa ndoa nyingi. Bona sura ya ndoa obwansu nobote obutununtu bura senyomo ekiyage gutuka senyomo. People don't realize that. Akiga kogara chi speech kachimugu chi speech chinyinga litukolia nyangi aba igora remererie unanchanya kongo batebye koja ko bakini buna nabaikiriga amwanche yo ganyara litukolia liko nelikonda bwatete ibona speech omongina ko mwana yenyaruka magenda rende molenda na ende maleremerera nie abana bane era yinda baganeli aki inheritance of trouble omuisike bono kago soa katika hiyo ndoa igatebe tukwagende kolemereria ogo ikani gakonyora ni simba marara amangana ali ali gukwanu azichi SMS chinke tali arobono mangana ali ali kuli kusuiti igakoera. Kwetu nilipokuwa mdogo igotwa ito kwalengange minto yalengange ne para abangina bale kogende ichiro igokwale konyora bakugamba abasacha babo muna baba chandete bono nje nkumingi gusenda agambira omonto naendo omonto itogandere komenya kobe ninkinkomenyera no omonto nyigwete ngateri buya bono nale komanya lirinda omoke nankiri tukulia nekereria igite Joyce one gakogenda buya onyuma che maja gakogenda banole mererie enyuomo no kolemereria na kanyu murandi oyo monka motebinga daddy it is good. Yes, we have to be patient, we have to be submissive. There are some point, there is a clause you don't tell young people when they enter into marriage. Even in abusiveness, people have said, the most recent that is trending, muliona hiyo ya pondi. Hiyo ya pondi hiyo. Sincerely, by heavenly sake, hata kama ni kwenda mbinguni pamoja na hiyo ndoa, utaenda namna gani? Mwingine ni kama kuruka mkojo na kukanyaga kinyesi na hakuna atakaye kusaidia na hakuna utakachofanya. Yaani kutoka kwenu ni kama unatoka mahali pachafu ukiingia kwako sasa ndio kubaya zaidi. Jamani, ni lipi
Inkitwate bete yesterday. Even though the wine is over, the master of the banquet is present. Let it be, men and women, let us know the meaning of being married and marrying. Igo mwanyome tuna mukanyoma mutamanyetie sababu. Abande banyomete ase ukuchanda. Abwate hatred. Uliona huyo mume wa Pondi jinsi alivyomwelezea kwanza vile baba yake alikuwa anatesa mama yake. Abondi didn't know that that is a pit of life that she is going to go through. Ndio kunyomera musubati obanda nyo kuchikumoita. Otakoligia ebintu mbira abantu abataipondo bakorosia. Yeah? Koigwete nganu tageteko. I was asking one young man when we were in college, I saw how they were courting. Very lovely, very sweet. Siku ya graduation, not even the parents who came. It is the fiancé who came. Akamuintroduce, akamwambia, this is my mom, Joyce. Nikanunuliwa lunch siku ya graduation. I was also graduating that time on some area. They got married shortly after that. I went visiting them. I went even seeing their baby because they are like my children. One day, niko kwa nyuma, a stray phone came to me through this girl. Msichana anapiga nduru. Kumbe imekuja kwangu kibahati vibaya. When they realized it's on me, she switched off. Nikamwacha for a while. Nikakuja nikampigia baba, habari ya siku nyingi. Unaendeleaje? How is your sweetheart? Tunaambia watu ni sweetheart, kumbe sweetheart iliisha. Tena kaendelea, she was sugarcoating. Akajaribu kuiwekea sukari. Tuko salama. Kama kamuuliza kijana wangu anaendeleaje? Akaniambia kijana wako ako salama. Nikamubolia, baba ntebye kene esiminire yacha liringi kwale gokulera. Akamanya ku break yakalera agantebi baba tikango tebye kene. I'm under depression as I'm talking with you. Mamutima nyitibuna nkoba na ritima itungo tebyo ngakire simirero. Igonyi gwetengo kunde kama tebirine gali goche bakanyomba baba. Inchu mwana onogo nkoro bere rwanyoko. Mwana uliagacha. What had triggered and that happened? Nkamubuli baba. Ayonsi tigankwanira kamuraka anaka. Tata. Igona ko etutitole. Tatone. Ugatitoro kaera linaba sigali bagaita. Uruiru wa ondwa isaine rende nkwale ko mwako uruiru isaine. Akanaga sinini kwa ugukabugi uruwe oromo igogo gaisane. Ngakirinde gwachi nende kumuligeria abasigali kumurutese. Tato nentebye kene nkiagokorerete. Nyariso netalimu yabini mumanyete. Tebi buya tata. Ante mama yaro nangoserete. Akiri na kubirinda kinali kumuwa abasigali naende bamuite. Gakalira kamuraka kane. Gakalira na ende nkomekisha njuma etenge gokorera intakulirisha mpaka utapenda. Inkamuliria akalera maligonsi. Nikafurahi. Kama tengo koira nelinde mokao gosena kioroche. Lina beli nere 2 weeks obeire. Koira nelinde gosena ende ongo koche goita. Kante mama ya tingo korabo. Swear before God that you are not going to do it. Keep my daughter well as my daughter will keep you. I know her weaknesses. I know your weakness. Now come together, forgive one another and start. Pamene kumbuli ngakibono togo kora tuaberane. Ngababuli ngakimwa akolete moganchana. Abirana motebi ngabere. Eti mami nimeshindwa kumwambia nisamee. Basi tufanye aje? Elio baligerera netiga. Tebi aya ngabere. Onye turari dikanga tuli kumwabera bono inukira. Nizumi elina kamuraka kanaka akakanyo meretaka niseme sweetheart zitarudia akalera
intagete mambi gokwanera lingana likoro kwa the role of a man who is a husband and who is a father. For now, nataka Mungu awasaidie nyote. I know each one of us has a notion about marriage. Niliwasomea vipengele vichache na kuwaonyesha na kudodoa mambo machache ambayo yako katika ndoa. Tazama ndoa yako. Ligere ly'ennyuomo ya omusacha olya. Ligere ly'ennyuomo ya ayo mugakolya. Ligere ly'ennyuomo ya mumuro na mukama muro. Ligere ly'omanya na NINKI kegendererete. Even though the wine is over, the master of the banquet is present. Balinga bali tebanga Nyasaye. We need that manual as from today. That as we shall walk and know our roles. Yani buna tungu chigotara. Bonungu chigochakande kubutora. Omogaka. Omongina. Omwana. Ekero tungu chigotara katika musurulo wa kila sehemu. The roles of each person in the family. Ebenga tuatalire. We have tuasiekire. Ngaki. Ntuba isego kunya. Ebisima bibochogete. Onye tuamutigete Nyasaye. Tukale tubugambi bwa tata byara na mako byara. Bugacha koira libaga lya Nyasaye. Nyasaye atigale koba Nyasaye. Hallelujah. Mbali ngabago tebanga Nyasaye utotokonye. Na musimame katika miguu yenu tukiomba. Nyasaye tata, Nyasaye mwana, Nyasaye muikoma chenu. Niko tuaurukira sobosi bwao. Litukolya lero. Nelitukolya gatatu sokwegera gwaito. Omonene igo gwatworo kyomo chaki bwenyomo naye. Igo gwatworo gati. And when you came on earth, you are still interested in marriage. Talia somogondo eden wakorerete. Na bogoje to the wedding of Cana. Na lero iga nole interested yase chinyomo cheito. Tuanyolire chinyomo cheito go chibatisira Samarieta mange. Abande go tomenyete chichera chugo kumia. Abande go tomenyeta sobo chabwo bonene. Abande go tomenyeta somolero woka. Lero iga Nyasaye. Kuna kirumo sachora. Kuna kirumo kungora. Kinumo saora. Torukune twensi. Einde toikero gutoleka. Egenteki ya watu etene NINKI. Egenteki ya nsugu watu etene NINKI. Togendere gokerera. Na gotuserera. Tato itoto kerende munalige na liengoko. Because the devil has spoiled this sweet thing. That it doesn't have the sweetness of the originality. Let God come down. Come and speak to us. Come and make a special visit into our families for your glory and honor. So sincere and humble prayer in Jesus' name. God bless you. Get the point. Take a step forward.